Hey, ¿qué tal? Muy buenas, aquí Blackhole, bienvenidos a la guardilla, bienvenidos a un nuevo vídeo de Dragon Quest 11, Ecos de un pasado perdido. Como siempre, el abuelete nos cuenta lo ocurrido hasta ahora. El héroe, que se ha propuesto encontrar a sus amigos, se topa con un pintoresco desfile liderado nada menos que por el gran Servando. Viajan al pueblo de Fenonenom, donde Avarit, secuaz de Mordegon, ha robado a cada habitante lo que consideraba más valioso. Acaban con el monstruo y consiguen que uno de los habitantes del pueblo, se reúna con su querido hijo. Conmovido por esta muestra de heroísmo, Servando afirma que quiere volver a unirse a sus amigos, pero primero tiene que encontrar a alguien que cuide de sus compañeros del desfile en su ausencia. Solo hay un hombre en el mundo al que se le puede encomendar la tarea, pero es tan temible que no se atreve a ir a verlo a solas. Tras convencer al héroe de que lo acompañe, va a darle la noticia a su grupo de trovadores. Informa a sus seguidores de que se va a tomar un descanso en su labor de hacer sonreír a la gente y que los dejará a cargo de su padre, don Rodrigo, de Puerto Valor. Hacen un último desfile juntos en dirección a la costa. Pero, antes de ir allí, hemos tomado un desvío. No exactamente un desvío, realmente me desvié al principio para intentar conseguir todas las misiones secundarias, tanto en Fenonenom como en la Academia de las Medallas. Pero nuestra misión principal era llegar a un lugar, supuestamente un lugar sagrado, llamado Monte Zascalaya, donde nos dirían hacia dónde nos teníamos que dirigir. Por supuesto, imagino que nos diría que teníamos que ir hacia la parte de la Academia de las Medallas y tal, para toparnos con Servando. Probablemente Servando, cuando terminemos su charla y hable con su padre, etcétera, etcétera, tendremos el barco de nuevo disponible y podremos visitar muchos más lugares. Equiligua, habrá muchas más posibilidades de encontrar más orbes, más secuaces de Mordegon y por supuesto más compañeros que se nos unan en la aventura. Así que hicimos lo que era la parte principal del Monte Zascalaya, nada destacable, y luego tenemos una cueva al pie de la montaña, imagino. Así que ahí es donde nos dirigimos. Bueno, para ser al pie entramos de rodillas, pero bueno. A pie, laderas, vale, vamos a tener que pegarnos una buena escalada. Ok, sin problemas. Me parece que lo que pasa es que nos llevamos a Servando. Esto lo tenemos que hacer nosotros solos. Por cierto, quiero a este tío. Como suenan las alas, como mola. Vale, un fragmento de rocobomba. Hablando de rocobombas, aquí tenemos un par. Qué asco me da el bicho este, de verdad. Esquiva, esquiva y contraataca. Uy, que estas tienen mucha vitalidad.
Mitrilo, más mitrilo y una piedra encantada. Vale, tenemos una altura máxima. Esa altura no podemos sobrepasarla. Sangra-La. Cueva al pie, estamos subiendo. Que bueno, por supuesto sería Sangrila. Tenemos que ver si podemos pillarnos alguna montura. Estoy viendo por ahí un sitio. Va, ya está. Fichado. Dios que lo menea. Okay. Bueno, no nos dejan entrar en la cueva para continuar. Un báculo de antimagia. Así que primero tendremos que entrar al pueblecillo antes. Porque aquí. Hace unos días un ermitaño se abrió paso a la fuerza y echó a correr hacia la cima. Ignoro con qué propósito cometería tamaña insensatez. Un ermitaño. Rob, podría ser. Algunos de mis compañeros discípulos fueron tras él para traerlo de vuelta, pero tampoco han regresado. Por tu propia seguridad no puedo dejar que sigas, solo nos falta que tú también desaparezcas en la montaña. Pues vamos a ir, o sea que... ponte como quieras. Cumbre del monte Zascalaya, prohibido el paso sin permiso del Gran Lama. Pues visitamos Sangra-La. Dicho así, tiene un nombre bastante truculento. A temple on top of a mountain. What connection could a place like this have to the luminary? It certainly benefits from divine protection of some kind. Yggdrasil fell to earth not far from here. Yet the temple buildings escaped entirely unscathed. Curioso. I know that face. That man is a knight of Heliodor. Heliodorian swine! You think that your blockade will break us? Think again. The disciples of Angrila are made of sterner stuff, as you will soon see. What in the... These movements must be intended to confound us. Be on your guard. They may attack from any angle. Enough!
all of you. Is this how we treat visitors? As your High Lama, Un poquito más de I nariz sería order you to mortadelo. stand down. Your Holiness, these people are not visitors. They are soldiers of Heliodor. We cannot be sure of their intentions. Soldiers of Heliodor, you say? The tall one, perhaps, but his young friend does not look like a military man to me. I sense a great power within you. Tell me, young man, are you the luminary? Incredible. He divined your true identity with a single glance. How long we have waited for this day. Please, you must forgive my disciples' discourtesy. Their training is incomplete. Welcome to Sangra-La, honored luminary. It would please me if you would join me in the high hall at the top of the temple. We have much to discuss. Strange child, but remarkably perceptive for one so young. There is more to him than meets the eye, that much is certain. Well, we have come this far. We might as well make... Oh, no lo he cargado eso. La alta sala, poca cosa, poca historia hay aquí. Disculpa mi cortesía, luminario, debí haberte dado la bienvenida con los brazos abiertos, no con los puños en alto. Espero que puedas perdonarme. Luego te doy de hostias, no te preocupes. Su santidad te espera en la alta sala, en la parte superior del templo. Adelante, por favor. Vale, la alta sala está por ahí arriba. Vamos primero a visitar un poco la parte baja. Bienvenido a Sangra-La, eres el luminario, ¿verdad? Del hombre al que llevamos esperando todos estos años. Ya nos dijo su santidad que estabas al llegar. Hace mucho que esperamos este momento. Por favor, quédate con nosotros y cuéntanos tus aventuras antes de subir a la alta sala. Todos estamos deseando conocerte. No me importaría conocerte a ti también. Pero hace mucho frío. Vamos a ver. No veo nada que podamos trajinar por aquí. Tienda de objetos. Espada bastarda, que es una espada normal y corriente. Un mandoble. Báculo, hacha. Claro, todo esto muy bonito, pero... Casco, armadura mágica, túnica de mago. Todo esto es muy bonito, pero... poca cosa. Medicina fuerte, bla bla bla, lana de cordero, cuerno de dragón y piel de dragón. Esos materiales pueden ser interesantes. Hombre, no va a haber un cobrecito para robar siquiera, un jarrón para romper, una piedra etérea. Estaba vigilando el paso de la montaña cuando nos atacaron los monstruos. Si los discípulos no hubieran acudido en mi ayuda, sin duda habría perdido la vida. Habíamos bloqueado el acceso al templo por orden de Sir Jaspe, pero aún así me salvaron la vida y me acogieron en su hogar. Todavía no doy crédito. Este era el que nos bloqueaba el paso, seguramente. Sí, vamos a descansar. Está baratito, está baratito. Ah, bueno, sí hay jarrones, sí, hombre, ya decía yo. Vale, ahora hay un montón de escaleras para ir a la segunda planta. Aquí podemos
Vale. Mensaje del Gran Lama. Discípulos de Sangra-La. Los acontecimientos de estos días nos han conmocionado a todos, mas no perdáis la esperanza. Honraremos la memoria del Bodhisattva Pan, que en paz descanse, consagrándonos a nuestro entrenamiento. La rueda del tiempo no se detiene, el karma guiará su alma de regreso a la luz. El hecho de obtener una victoria o una derrota en combate no depende de la habilidad con la espada ni del poder mágico, sino de la voluntad de ganar. Independientemente de lo poderoso que sea el rival, hay que despejar la mente de toda duda y dedicarse de lleno a superar el desafío planteado. Es lo primero que se aprende en Sangra-La. Los discípulos entrenamos a diario para asumir esa forma de pensar. Y os habéis quedado pelados todos de romperos los sesos. Mira que mi medalla más graciosa. Claro que sí. Libros. No sangres de hambre, delicias locales de Sangra-La. La opinión general es que la gastronomía única de Sangra-La nació de la necesidad de darle una alimentación deliciosa, aunque vegetariana, a los monjes para que pudieran llevar a cabo su agotadora formación. El plato más famoso del templo seguramente sean los legendarios fideos Bam Bam, servidos solo en festividades especiales. Los rumores de que es la comida más deliciosa del mundo no son infundados. Se dice que la comida simboliza el orgullo por los logros propios, y el que es capaz de realizar la ardua escalada a la montaña para saborear estos platos tiene toda la razón para estar satisfecho de sí mismo. Hay un folleto turístico titulado Una chica de ciudad en Puerto Valor. El héroe lo saca del estante para verlo más de cerca. Comienza el día con una mañana tranquila y relajada cerca del mar. Disfruta del desayuno tradicional con tortitas con salsa de coco y un café valoriano bien fuerte. Luego dirígete a la playa, donde podrás broncearte mientras lees un buen libro y saboreas unas frutas tropicales. Los dulces y jugosos sabores valorianos no tienen parangón. Cuando comience a refrescar, puedes ir al casino y probar suerte en las mesas hasta la hora de la cena en el restaurante de primera línea del hotel. El especial del chef es algo increíble. Por último, siéntate en la terraza del bar junto a la playa y pide un cóctel. Piérdete en el asombroso atardecer azafranado o en los irresistibles ojos índigos del camarero. Esta es solo una de las muchas maneras de pasar un día inolvidable en Puerto Valor. ¿Se te antoja? Entonces empieza a planear tu viaje hoy mismo. Curioso libro, en esta zona tan remota y tan inhóspita. No, estos no se rompen. Estos sí. Aquí en el templo de Sangra-La, los discípulos se someten a un riguroso entrenamiento para revelar el poder latente de su espíritu. Hasta que el ejército de Heliodor bloqueó la senda de la montaña, muchos héroes en potencia acudían desde todo Erdrea para aprender el secreto de nuestro poder. ¿Qué va a venir a una escena de entrenamiento ahí en plan anime? Bueno, estas escaleras nos llevan a la parte superior, estas son las de antes. Vale, entonces estas de aquí son las que nos llevan a la alta sala. Pues sí, me parece que sí. Aquí ni nada raro. Acabo de ver a un grupo de discípulos correr hacia la alta sala. Debe de haberlos convocado su santidad. Nunca los había visto tan alterados. ¿Qué estará pasando? Bienvenido, luminario. Esto es la alta sala de Sangra-La. Su santidad te espera adentro. Muy bien, muchas gracias. Venga, adentro. I welcome you once again to Sangra-La, honored luminary. As I believe you know, it is my privilege to serve as High Lama of this most sacred temple. I am to address you as Your Holiness, correct? Might I ask what you and your people know of my companion? Why, everything, of course. We have awaited his coming ever since the day he entered this world, in the castle of Dundrasil. Pero vamos, que tú no habías nacido, chaval, cuando nació el héroe. No te flipes. Waiting for him? What do you mean? I mean exactly what I say, nothing more. Tell me,
Do you recognize the symbol on this banner? It is the emblem of Dundrasil. Since the age of heroes, the princes of that nation have come here to train with us for 6 years of their youth. Your young friend was born a prince of Dundrasil. Thus did we expect him to come here as a boy and study under the great Grand Master Pang. Sadly, that was not to be. So if fate had been kinder, you would have spent a good part of your childhood here. What of his tutor, this Grand Master Pang you speak of? When the Lord of Shadows brought the world tree low, the Master set out to summon a magical mandala to protect the temple from destruction. The spell succeeded, but its power was too great. Grand Master Pang did not return. A noble sacrifice indeed. Now that the Master is gone, it falls to me to guide you. Come to the field of discipline. It lies behind this hall. There is something you must see. It is a shame that the Grand Master cannot be here. I would have liked to meet one so noble. Come, let us see what His Holiness has in store. Sitio más raro, por Dios. Mira que hemos estado en sitios raros, pero este se lleva la palma. Desde que nombraron Gran Lama, mi amigo, se ha vuelto la persona más importante de Sangra-La después del Bodhisattva Pang. Todo el mundo tiene que hacer lo que él dice. Parece mentira, ¿verdad? Tiene la misma edad que yo, pero no podíamos ser más distintos. ¿Dónde estamos? Aposentos del Bodhi. Vale. Ah, libros ahí. Bienvenidos luminarios, este es el salón de los Bodhisattvas, donde residen los líderes espirituales de Sangra-La. Aquí vivió Bodhisattva, como me cuesta pronunciarlo, Pang, hasta el día nefasto de su muerte. Si hubieras venido aquí de niño y hubieras entrenado con nosotros, como estaba previsto, aquí es donde tu jornada habría comenzado cada mañana. Hay un libro de sabiduría titulado El Sutra de Sangra-La. Bodhisattva dice que humanidad es mundo y mundo humanidad. Consagrarse a las buenas obras es servir al mundo. Aportar bondad al mundo es protegerlo. Bodhisattva enseña que mediante el sufrimiento conocemos el alivio. Mediante la tristeza conocemos la alegría. Amar a la humanidad y por ende el mundo es nuestro deber. La humanidad es el mundo, la bondad sirve al mundo. Distingue el mal del bien y así ama al mundo. Esta es la sabiduría de Sangra-La, el reino sobre las nubes. Estos son los preceptos que nos guían. Hay un libro titulado La belleza díscola de la vara disciplinaria. Los grandes bodhisattvas de Sangra-La blanden la poderosa arma cuyo nombre resuena en el tiempo. No hablo de la cimitarra cortaolas, no. Hablo de la vara disciplinaria. El origen de este instrumento de instrucción legendario se remonta a la fundación misma de Sangra-La. Se dice que la vara eligió al primer bodhisattva. Algunos creen que se labró a partir de una rama de Yggdrasil y que ni un dragón podría romperla aunque lo intentase con todas sus fuerzas. Claro que es más conocida como instrumento de castigo para los monjes jóvenes que tienen lapsus de distracción. Se dice que causa tanto dolor que los acólitos temen que se les escape el arma del cuerpo. Vamos, una vara. Y el tío que la esgrime, el tío la vara. Bueno. Después de estas pequeñas pinceladas de conocimiento, nos vamos a esta sala de aquí. Oh, chaval, que bien lo tenéis currado esto, ¿eh? Beyond those doors lies the field of discipline, where students of Sangra-La strive for enlightenment. Before we tread upon this hallowed ground, let me tell you a little of our history, and of the luminary of legend himself, Erdwin. Before setting out to defeat the Dark One, Erdwin came to our temple to learn from the Wise Ones
who made their homes here even then. The first Grand Master, Eyyyy, accepted him as a disciple and trained him in the secrets of spiritual realization. But he did not train alone. During his time here, he met someone who would change his fate forever. Who was this person? Another of Eyyy's disciples, a young mage whose talent outshone that of all who had come before. A man named Morkant. Mordegon, Morkan. Erdwin and Morkant would train together every day, each striving to outstrip the other. Sospechoso. Though they were fierce rivals, they became firm friends. When their training was complete, Morkant joined with Erdwin in his quest to slay the Dark One. Without Morkant's magic, he might never have prevailed. Before setting out, they carved an inscription into this stone, a pledge of eternal friendship. It has been a treasure of ours ever since. Morkant. I have not heard the name before. Now allow me to show you to the field of discipline, if you would be so good as to follow me. Nosotros, Erwin y Morkant, juramos por la presente acabar con el tenebroso, así nos cueste la vida, que este pacto entre compañeros perdure toda la eternidad. Pues... tengo yo mis sospechas de que no es así. ¿Y aquí qué? ¿Nos vamos de hostias o qué? Welcome to the field of discipline. Since the age of heroes, many a would-be warrior has spilt sweat and blood upon these flagstones. If your karma had been different, this is where you would have trained under Grand Master Pang, like all the princes of Dundrasil before you. I have brought you here so that you might stand in the footsteps of your ancestors. An unbroken line leading all the way back to the age of heroes. Even your grandfather, Lord Robert, completed his training here. The memory of his achievements shall live long in the temple's memory. His achievements? Pang was a harsh master. With this implement, disciples whose efforts were lacking were given motivation, directly to their fundament. It became known as the Naughty Stick. During the course of his 6 years of tuition, your grandfather's right honourable posterior was paddled an unprecedented 10,000 times. The tale of Lord Robert's road to enlightenment lives on to this day. Every disciple knows that he must focus at all times, lest he face the same fate. 10.000 hostias, le diste a un rey 10.000 hostias con esa vara. En el culo. A legendary achievement indeed. You are worried for your grandfather, yes? Do not be. Lord Robert overcame every challenge set for him by the Grand Master, and emerged stronger every time. The fall of the World Tree would not have been enough to extinguish one so resilient. He is alive. I sense it. Tonight there will be a modest feast in the High Hall to celebrate your long-awaited arrival. We would be greatly honoured if you would join us. We may not be able to aid you as we would have done were Master Pang still with us, but in this respect at least, we can provide. Esa noche el Gran Lama celebra un banquete en honor de el héroe. Los sufridos discípulos disfrutan felices de este alto en su ardua formación y comen, beben y bailan hasta bien entrada la madrugada. A la mañana siguiente, como siempre, de resaca a todos. Awake at last, hmm? It is high time we were on our way.
If the Grand Master was still alive, perhaps we might have learned something to help us in our fight against the Lord of Shadows. Sadly, it was not to be. Luminario, espero que hayas descansado bien. Su santidad te espera afuera. Creo que quiere desearte suerte para la próxima etapa de tu viaje. Creo que quería hablar contigo a solas, pero se oyen voces al otro lado de la puerta. ¿Qué estará pasando? Pero es por aquí o por el otro lado. No, hay que salir de la sala alta. And the hermit? What news of him? Forgive us, Your Holiness. The monsters on the mountain path were too strong. We were unable to reach him. I see. Your Holiness, is there a problem? Yes, Sir Hendrik. I fear there is. You see, 2 weeks ago a hermit visited us, unannounced, then just as suddenly departed for the top of the mountain. Alone? That I do not know. The moment he heard that Master Pang had passed away, he ran from the temple. He was last seen climbing the path to the summit. The mountain has become infested with monsters, emboldened and strengthened by the rise of the Lord of Shadows. It is a perilous place indeed. This being so, I dispatched a group of disciples to return him to safety. As you can see, things did not go quite as planned. I have trained all my life for a moment such as this, and yet I have failed in my first true test. I have brought shame upon Sangra-La. Might we be able to offer some assistance? I thank you for your kindness, but you are guests here. I cannot ask you to undertake such a dangerous task. A knight of Heliodor does not abandon an innocent in need. These people have shown us great kindness. It is only right that we do them a kindness in return. Would you not agree? Thank you from the bottom of my heart, but I cannot allow you to bear this burden alone. I shall come with you. We must depart for the summit of Mount Panglai without delay. After exiting the temple, we will take the path to the east in order to begin our ascent. Bueno, pues nada, chavalín. ¿Nos va a ayudar en combate? Pues estaría de muerte. Hay que bajar más. A ver, Cantinflas. Vaya, pero si es el luminario en persona. Su santidad nos previno de tu llegada. Vas a intentar rescatar al ermitaño que subió a lo alto de la montaña, ¿verdad? Sí, porque es mi abuelo, básicamente. Digo yo, supongo que será él. Por favor, ten cuidado. Sería terrible que alguien tan importante como tú también desapareciera ahí arriba. A ver si hay alguna montura por ahí. Ese trozo de... ¡Hostias, Pedrín! Nos regala un turno que no vamos a desaprovechar.
Victory is ours. Ahí está lo que yo estaba buscando. Es que es tan obvio que había algo aquí. Un anillo de hechicero. Aumenta el PM máximo y restablece un poco de PM cada vez que ganas un combate. No está mal. Vamos hacia el santuario de la cima. Que hay muchísimas probabilidades de que vaya a haber un bossesillo ahí, así por la risa, ¿sabes? Abuelo. Abuelo. ¿Le ha crecido la barba o algo? ¿O cómo va esto? No hay tienda. Así que simplemente descansar pues, hasta el mediodía. Está la, ¿veis? Está la mochila ahí. Lo que pasa es que como le ha crecido el bigote, pues no se le reconoce a primera vista, pero es Rob. Ya tenemos otro personaje más en el bolsillo. It seems we are too late. Is this the hermit we came in search of? Unfortunately so. He was in deep meditation when he breathed his last. I am glad at least that he was prepared to meet his fate. But that posture, it is awful. Uniquely awful. I know it from somewhere. Incredible! Issue 1 of the Ogler's Digest. And in mint condition. Coño, Hendrik. Vaya hombre. Yo veía que eras tan perfectito. Indeed. It seems our friend here made his peace with the world before departing. This, at least, is some small solace. Huh? But this is one of the royal treasures of Dundrasil. Why would a lowly hermit have such a... By the skies! Can it really be?
Lord Robert! Your grandfather was Master Pang's most fervent disciple. Can he have chosen to follow his mentor to the next life, perhaps? No, he is still breathing. What? His spirit hovers in the place between life and death. It is only a matter of time before he passes the point of no return. But there may yet be a way to save him. If you were to follow him into the void, you might be able to bring him back. But how? Is this even possible? The ancient teachings tell us that the summit of Mount Panglai stands at the crossroads between this world and the next. If you will permit me, I can perform an ancient rite that will send you to the place between worlds. But it is not a decision to be taken lightly. Once that place is entered, there is no guarantee of return. Well, will you take that chance? Will you visit the void and bring Lord Robert back to us? Very well. I will prepare for the ritual. Tell me when you are ready, and we will begin. Bueno, pues... Venga, vamos a tirarle. It is time to depart for the place to which every soul must go, but from which few ever return. It is time to perform the rite. What is this foolish dance? What manner of ritual is this? A mí que el chaval me da mal rollo. Igual estoy equivocado, pero me da mal rollo a mí, el tío este. Pero bueno. Another wandering soul drifts into my domain. Welcome, child, to the end of your journey. Destiny is cruel indeed to send me one so young. This may be a fruitless question, given the vacant expression you wear, but do you know what fate awaits you here? He is wise beyond his years. An intellectual giant. I must return to the world above and tell everyone I met such a marvel. Do you think me a fool, boy? Do not pretend. There is no need for pretense here. You are ignorant. This is as it should be. Let me unburden you of at least a little of your ignorance. I will explain in simple terms that even an idiot may understand. As you see, this world is a blank slate. It is a place of nothingness. Before Yggdrasil fell, departed souls would come here before returning to the World Tree. Antes de que cayese Yggdrasil, las almas de los difuntos venían aquí antes de volver al árbol del mundo. Como una especie de purgatorio. But now that the tree is gone, it is a place with an entrance but no exit. A dead end for the dead. A spiritual cul-de-sac. What I'm trying to tell you is that you will never leave this world. Before long, your soul will dissipate and be lost to the void.
As long as the Señora, cycle que of venga a buscar a mi souls is abuelo, no me cuente su interrupted, vida, vámonos. all who die will suffer the same fate. Until at last, the Lord of Shadows is the only one who remains. This is your destiny. Accept it, for you cannot change it. Or do you cling to the vain hope that the heart of Yggdrasil may be recovered from Mordegon's clutches? And yet, you would not be alone in your foolishness. There are others who refuse to accept that all is lost. Some people just don't know when to give up. Cuando 4 rayos crucen la puerta del paraíso y la sagrada luz del sol ilumine el firmamento, las tinieblas de la noche se irán para no volver. Bien, mola. Ahí está el abuelo. Did you think that he chose death out of a sense of despair? You could not be more wrong. He came here with hope in his heart. The hope that one day he will defeat the Lord of Shadows. Your grandfather came to find me so that I might teach him the last of my secrets. You know who I am, of course. Foolish child. Oh, I am vale. Pang, Grandmaster of Sangra-La. Your grandfather's teacher and tormentor. La que le dio 10.000 hostias. Do you see the magic circle that surrounds him? The precise pattern of movements draws energy from the ether and channels it to create the mandala of Yggdrasil. This is the final secret. He has been flailing away like this ever since he arrived here. It is not good for him at his age. But when the great sigil is complete, he will have mastery over a power not seen since the Age of Heroes. Get out, Knight! Don't you dare give up now! I'll beat your bottom black and blue, I swear it! Oh! Well, would you look at that? Perhaps he is not completely useless after all. Hey! Did you see that? I finally did it! Oh, it was beautiful! Yes, very impressive. I thought you had gone soft in your dotage, but it seems you still have some guts. Jinx! Grandmaster Pang! Was that praise? Woohoo! For the first time in my long life, she's actually paid me a compliment. Oh, that's warmed my cockles more than 100 nips of the hard stuff. Perhaps if you could stop congratulating yourself for one moment and squint beyond the end of your bulbous nose, you would see we have a visitor.
my. Is it really you, laddie? Och, not you as well. Your poor young life snatched away from you. It's not fair. It's not fair, I tell you. Oh, stop your sniveling. The boy is alive. He's what? But what's he doing here then? He and his friends found your body and sent his soul from the world above to bring you back. Ah, really? But I only came here to... And you went to all that trouble. As you can see, I'm perfectly fine. Finer than ever, in fact. Now that I've learned the final secret, you and me are going to be unstoppable. Come on, let's get back to our bodies and show that Lord of Shadows what we're made of. Stop right there! Where do you think you are going? I can't thank you enough for all you've done, Grandmaster. But now that my training's finished, I need to be on my way. Finished? Oh, but we haven't even begun. Honored luminary, if you would like to follow me. Vamos a aprender una táctica, una técnica nueva. Your grandfather has mastered the last secret of Sangra-La. He now has the power to send enemies straight to the beyond. It is a technique first devised in the Age of Heroes by Morkant, brother-in-arms of the Luminary of Legend. For you, I have a technique no less impressive. An attack of such incredible power that it can tear through all 4 dimensions. It was devised by Erdwin himself during his training with Eyyyy, our first Grand Master. And it will give you strength beyond reckoning, Luminary. Well, that can't be a bad thing. Me with Morkant's spell and you with Erdwin's attack. We'll be unstoppable. If you can master it. None since Erdwin has been able to do so. The training you must undergo to acquire this power will be more intense, more relentless, more excruciating than any you have faced before. Well, do you think you have what it takes to endure this most trying of trials? I knew you would make the right choice. Now, let us begin. The first step is to focus your mental energies and call forth a blade of pure light. Hold out your hand and try. As good as can be expected for a first attempt. The heat of battle should help to speed you up a little. Battle? You mean you're going to fight him? Oh, no, the poor lad's not ready. Me? Why would I rumple my nice clean robe when I have you to do my dirty work for me? What? You're going to make me fight my own Esto está grandson? sacado de Dragon Ball por todos los costados, ¿eh? El nieto contra el abuelo, las técnicas nuevas, el maestro, esto que parece un ring de estos circulares de artes marciales. Who better, Lord Fusiladísimo de Dragon Ball. Robert? You have mastered all our secrets now. There is no one better suited to the task. And besides, I've always wanted to see 2 princes of Dundrasil battling it out. Let me...
Before we continue, allow me to give your grandfather an unfair advantage. All in the name of speeding up your training, of course. Oh. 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 Oh, aye! I've not felt this alive in decades! Let me add a little blighter! That's the spirit. Don't hold back. Show him the true power of our last and greatest secret. Just you watch me. Luminary, prepare yourself. The more you use it, the stronger it will become. You must practice until it is perfect. Here I come, laddie. It's time to show you what this old man can do. Bueno, pues... Versión contra un solo enemigo del todopoderoso ataque que usó el luminario original hace mucho tiempo. Será este, cuadratajo. No. Que no sé si curarme o no. Cada vez hacemos el doble de daño. Bueno, pues acaso me curo, que no me hace un pelo. El viajar es este. Hasta luego. Try this for size. Try this for size. Joder. Me van a crujir aquí, ¿eh? Vamos a ver.
Puedo curarme toda la vitalidad con el rocío de Yggdrasil. Me la puedo jugar tremendamente. Bueno, total, el vídeo se está alargando, me la juego. Si se lo come, lo reviento. Vale, 300 de máximo. Vale. Uf, qué paliza me ha pegado el cabrón. Oh, yes. Wonderful. I couldn't have beaten him more soundly myself. I must say, I doubted you had it in you. But you have proved me wrong. And for once, that is no bad thing. The power of the technique comes from your heart. Hone that greatest of weapons, and none will be able to stand before you. Now, I think it's time we peeled that old degenerate off the flagstones, don't you? You beat me, even with the last secret of Sangra-La in my side. Oh, I can't believe how much you've grown, laddie. You weren't too much of an embarrassment, no. Perhaps I finally have a disciple worthy of the name. No fastidies. So this is where you have been hiding. Wait, I know that voice. Mordegan. Sniveling worms. You thought to escape my clutches by cowering here in this ruined world. You have only delayed the inevitable. No! Ugh! Curse you! I had thought your powers could not reach us here. It seems I underestimated you. So inconsiderate. There was one last thing I wanted to teach you. Fine. It seems we must do it the hard way. You two will just have to learn the ultimate ability here and now. Or die trying. Ok, gente, tiempo. Estoy viendo que se va a alargar muchísimo el vídeo. Lo vamos a dejar aquí. Continúo grabando un vídeo más. Y en el próximo ya me lo tomo con más calma. Supongo que recogeremos al personaje, lo equiparemos y haremos un par de cositas más, pero sin matarnos demasiado para no hacer un vídeo excesivamente largo. Esto ya se ha quedado lo suficientemente. Así que lo vamos a dejar justo aquí, corto, y empiezo a grabar de nuevo. Así que, como siempre, espero de verdad que os haya gustado el vídeo. Espero que os esté gustando esta partida Dragon Quest 11 Ecos de un pasado perdido. Y si queréis, ya sabéis, nos vemos en el próximo. Un saludo.